No lie. Every time mi seh mi waan mi cocky fi turn up, and di man invite mi to pill. Seh, mi ask him weh him name, him seh front end lifter. Lord God Almighty, a back way lifter dat. A nuh no front end lifter. Yuh see dat di cocky it drop. No, man. No, mi a go look fi him, yuh know, and tek back mi money from him. How much yuh pay fi pill? 500, a lucky thing mi never pay fi whole a it. Lord God, mi go prove it don't work. A six a it mi done fi tek. A just down a shop yah. See shop, see shop deh so. Yuh go get a fucking $100 bumbo bloodclaat. Go down deh. If yuh nuh go down deh. Come now. Come down now. Yuh right done, mi a church. Mi seh yuh fi go a church yuh a go, but go down deh and mek dem gi yuh $100, mek up yuh church fee, church money. Come now, man. Di long time when yuh turn up here, yuh done get deh. Mi nah go down deh, man. Oh, God. Come now, man. Idiot. When yuh a idiot, yuh a idiot, yuh a fucking idiot. Tell mi go deh to shop deh so. Dem a wait fi di sweetest and a be, dem a go gi yuh $100. No, no fucking joke business. Just turn back now, man. Yeah, no, yeah. Mi too fucking rank. No, mi nuh rank, mi stink. Beg yuh and cake a bath too. Come now, man. Yuh know seh yuh done reach down and get yuh money and Mi nah go, man. Mi seh mi cyaan go. Bumbo bloodclaat. Hey, people dem nuh safe nowadays, yuh know. Show people dem big bloodclaat gun. Dem waan see it. Big gun. Big gun. Bumboclaat. Moses, man. Mi know, man. No, Moses, part di sea. Everything, man. Yo, I'm always father before me. All right. It's my time now. All right. Father do a whole heap a work. All right. Yo, mi a monster, yuh know. Mi a Godzilla, yuh know. Mi nuh know seh yuh a Godzilla, man. Yeah, mi a Mi seh mi a walk mi journey, people. And mi a seh, well, at least I get this. But how mi can jump di fence? Why Jamaicans are gonna be Jamaicans? Like, literally. Why di gate? Why? Why di gate, people? Tell mi now, why di gate? I was like, I can't jump di fence. Yo, God, Lord God Almighty. I had enough of this bullshit. So, mek mi tell yuh something. Yuh see this thing weh unu a go round wid a talk bout unu gi man ass, a man waan sag yuh. Mek mi tell yuh something. No man nuh mek a mistake and run dem joke deh wid mi. Mi give a man something. Mi give yuh saggle. If yuh waan ass, yuh will get ass somewhere else. Mi nah no ass a give no man. So go talk bout unu give man ass, a man. What kind of ass unu a give man? Bout unu give man ass. A man waan saggle. Saggle yuh get from mi. If yuh waan ass, yuh will get dat somewhere else. Nah no ass a give no man. Watch a man. Yeah, but yeah, dem dog. What yuh mean? Why? Oh, mi man, just Lord Jesus! Di girl dem seh dem love off yuh. Look how yuh hot mi. Mi love man. Yuh girl, mi seh yuh think yuh a batty man. Mi nuh love man, tek yuh yaya off a mi. Why? Yeah. Yeah, yeah, tell boy yuh love man. Mi nuh love man, tek yuh yaya off a mi. Why? Go deh, go deh, pull up. Feel up yuhself now. Oh, go on like yuh nuh idiot. Yeah, go feel up yuhself. Want a man give yuh a telephone call inna yuh jawbone. Yo, nuh come side a mi, mek a man come run down side a mi, yuh know, brother. Move from side a mi. Yeah, man, mi a go run. Mi nah run. A walk, mi a walk. True yuh see mi a drink likkle rum. Mi alright, brother. Love mi, man. So, Kiki, yuh see when mi a fling? Well, mi ask yuh. Yuh nuh haffi know who a fling, yuh know. Yuh see mi? But man, yuh lick mi inna mi eye, yuh know. A dat mi a tell yuh. Oh, come in, grudge yuh nuh fool, no. When you go a operation, but it didn't turn out the way you think. Dirty drunk crow. Bumbo hole. How we a talk to? Hey, Kim, Kim, mi tell yuh likkle dirty drunk crow seh, if, oi, this same man a seh yuh a sell pussy. Kim sell pussy. Kim a sell pussy fi mi and him just a bar. Tell him seh. No man nah fuck mi fi free, no gyal. Sell man and gyal pussy. I trust yuh broke and go. Him seh him buy pussy. Tell Kim seh mi seh him a whore. Pussy gweh. Kim, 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 dat one, dat. Him nuh so well. Him have problem inna him belly. Mi nuh know wah wrong wid him belly. And mi want to know first. Juice mi a sell, sex juice. Yuh want mi seh sex? A sex juice nuh fi sex, yuh know. Roots a fi sex. And everything have to do with sex? Yeah, the root. The root is for sex. To butter pussy. Rinse it out. We nuh want it cream out. Cream then. Yuh we nuh want it cream or rinse. We can't. Melt. Dem go melt out. Listen to mi now, man. Melt out. A Mr. Melter. Who do it? Who do it? Man back, song back. Jerry, Roots and Noni, Mash and Noni. Rope and come in. Yuh understand? We. And a singing time, a work we a work. No, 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 no. So, guys, remember, this is my father's small business. Build up mi face, man. So, mi want unu fi come support mi father business. Show mi thing. A Rose. Yeah. After di cocky. After fuck as a dummy. Why? Yuh bloodclaat mad. But yuh have to try. No, man, mi tell yuh loud this thing, yuh know, man. Because if mi, a bushman, a sell roots, right? Yeah. Love Child, Detroit, Michigan. Listen, a nuh dat we a go, yuh know. Yeah, di roots a ever tell yuh to tell yuh. But yuh dumb, yuh nuh fi talk, a mi fi talk. Who dumb? You. Half a mi nuh dummy. Dummy. A dumb man fi sell roots. Chat to dem, Sheena. Tell dem seh. Chat to dem, yuh know. Yuh nah chat to Sheena, dem love how yuh look hot tonight, yuh know. Him broke mi hand, yuh know. Who broke yuh hand? No, him, mek Philip tell yuh who broke mi. Him fight di gyal today. Alright. Him fight, him fight. Yuh want gyal a fight today, Sheena? Where di gyal? Yeah, him was dirty. Where di gyal? He lick mi pon mi hand, him want piece a iron. See deh, see deh. But him nuh broke, Sheena. Him broke, man. So how yuh deh a seh him broke? Him nuh know broke, mi seh, yuh alright. Sheena, let mi see what mi gi yuh sit deh. Alright. Big up yuhself. Money gun. Big up. Money gun. Money gun. Big up one done. Big up one done. Alright, that's right. Yeah. Picture di phone and drop mi seh, bumbohole. Fuck yuh, idiot. Weh yuh put picture inna yuh phone for? Yeah, put him picture inna yuh phone. Louis, see picture, eh? Tomorrow, Louis. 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 Curtis versus Little Man. Everybody bloodclaat business trouble yuh. Every bloodclaat body business trouble yuh. Yuh too nosy, man. Mi nuh know yuh stand so. Yeah, yuh want to come Listen to the conversation. Listen. And yuh too out of order. Bumboclaat. Yuh too out of order. Yuh a bad man. Yuh a bad man.